АлхьамдулиллахӀ. Меттан дӀа а ца яьлла, вай Сибирх Ӏуьллуш ю. Хи а дика чекхдолуш ду-кх чухула. Ткъа меттигера меттиг гатделлера. Чу те кхача барера некъ хӀинца. ХӀара шорбеш ду. Ткъа меттигера шор ца бахь, хӀара дӀабер болуш бу. И турба йоккхазахь хьан гучуяьлла, газан йиллина йолу биргӀа. АлхьамдулиллахӀ. Первое испытание наша переправа выдержала. Вчера, когда мы завершили, положили обе трубы, сделали проезд, был сильный ливневый дождь с градом. Но наш мост выдержал. Это, так сказать, первое испытание. Ну, салам алейкум. Аслан, салам алейкум. Хьо иштта кисан кийча даьхкина, лаьцна дӀагӀур бу хӀара болх? Яра, машалла. А? Ахь кхайкхина яра хьан? Мичахь гира кхийраш? Долга кхийри? Муха ю вай, билгалнаш? Вай цу дийнахь диъна догӀна хӀума ца дина, юкъана хӀума хир дац кхунна. ХӀума дац. Шу мас тухур ю, тӀулгаш тухур ду. Уровень дика йожа а йоьжна, дика дӀадоьдуш ду-кх. Дала мукъалахь. Цу дийнахь чӀогӀа догӀа ма диънера кхузахь. дӀакъовлабелла кхара некъ. Дийцар тхо ахьа доьгӀуш цхьа хӀума дац кхузахь. ХӀинца чу бен, и дӀонага а эккха, и кхара лаьцна чу богӀур болуш бу, хӀара а, и дехьарниг чу богӀур болуш бу. И болахь бац. Валла, тешам бац. И бульдозер тӀехь вега вац? Ткъа шо кхачаза вара. 2010-чу шарахь АПТИС-АСР некъ табеш, иза болх беш вара. ЧӀогӀа опытный белхало ву шиъ а. И важа экскаваторщик санна, экскаваторщик суна хилла вац, тосавелла вац. Сох бала, хӀунда буьйлу хьан? Тайгана хьан тӀекхеча. АлхьамдулиллахӀ, вайна ма-гарра, вуно хаза дика болх бу-кх кхуза дӀабоьдуш. ХӀара некъ а, дӀогара и тӀай а доьгӀна. Иштта меттигаш чу текхаш чӀогӀа гатбеллера. ДӀо бухалара иштта хьан дӀа чу баьхьна цо и хадабеш. ХӀинца иштта бухалара некъ шорбеш ду тхо тӀаккха, Дала мукъ лахь, эс тӀера, лакха тӀера шорбийр бу, масс хьайвахча. Йоккха дӀа чу кхуш. ТӀай цхьа а ца хилча кепара дика ду хӀинца, алхьамдулиллахӀ. Вуно шуьйра ду. Мел доккха-доккха дакъа, Дала мукъ лахь, чекхдолийла ду. Иштта меттигера масс хьайваккхаш, некъ кхузара шорбойш ду тхо. ТӀаккха Дала мукъ лахь лакханнаг шорбойтур бу эццигара. Тахана аса Урал тӀехь вайга хьал ца веана, Дала мукъ лахь, кхана и метта лахахьара и, аса къинчуьра и ши метта тайир ю. Цуьнга тӀе масс а кхоьхьуш тайир ю ши. Дала мукъ лахь, бу кхана. ТӀаккха ХӀара къаьхьа де ду. Рамар йон. Сформировать. ХӀара некъ бахча, 18 шарахь, уж мел хала ваьлла, ман йолуш. Ца бахча некъ. Экскаваторна солярка дахьаш хьалавеана тхойшиъ. Тахана кхана боху балха тӀера цӀахь вара со. Йоккха тахана доьалгӀа де ду цӀахь волу. Мукъа денош долуш. ХӀинца Урал тӀе а буьттуш, жагӀа меттигара аца Ӏин юккъехь цхьа турба гуча а йолуш, гаттарш метте, кхузара дӀа а кхоьхьуш, жагӀа бухкуш болуш, бульдозера, иштта дӀа ялхар безаш новкъа дӀайигӀиттина ас, и нана даккхийчу хьаннаш чу а ихна, чӀогӀа аьрчу яра цу новкъахь дерг, ерг. ТӀаккха и некъ меттабалабе аьлла, цига дӀавахийтина ас и. Бульдозер йоккха сий а яьккхина. Кхузара хьа цӀанбеш доккху. Экскаватор и Уралли дехьа новкъа тӀехь. Ас гоччу Ӏин чохь, жагӀа а бухкуш, и некъ табеш, и болх беш бу уьш цигахь. Бульдозер, Ахьмад йоккха схьавалийна бульдозер тӀехь кхузахь болх беш бу. О, лакхара. Ломах чу кирчина ду хӀара тӀулгаш. ХӀара йочанаш йолуш. Ло дича кегдеш дика шийгӀана. Июнь беттан 6-гӀа де ду. ХӀара техника нийсса ши бутт схьакӀирий дара-кх. Оцу вай коьртачу некъа тӀехь болх беш йолу, и догӀанаш долуш, лаьмнаш чу оьхуш, дитташ оьцуш новкъа, ялхаза воьдуш волчу новкъаза тӀай дӀахӀоттош, иштта цу агӀо белхаш беш дара. ХӀинца тахана йоккхазера сий йоккхуш ду. Сий а яьккхина, хӀокхаьчча баьккхина некъ, кху дехьара гӀо бац хӀара. Аса боккхачу новкъахь и бохамаш хуьлуш, кхузахь кхиберш хӀара ду аьлла зен ца хилла. Дехьара луччах оха баьккхина некъ, и мелла а токхамаш болуш чу ихна бу, и бу меттахӀотто безаш цхьа жимал. Цигахь болх бан безар бу, тӀаккха цхьа белханаш ю йохкаеш. Цхьана Дела реза хилар ву, уьш шен оьцур ю аьлла тхуна, и йохка шен чоьтах. Иштта хӀума ду-кх. Тахана дуьйна, селхана дуьйна бульдозерна кху чохь болх беш, экскаватор селхана а, иза боккхачу новкъа тӀехь цхьа чу еана токхам дӀабоккхуш яра. ХӀинца Дала мукъалахь, кхузара дӀа, я дӀа цӀанбеш дӀагӀур бу-кх уьш.